Kia ora koutou e te whānau. Ko Moana Thompson ahau e mihi ana ki a koutou. Ānei taku wero, te karakia he tīmatanga hou. Ko te pū, te more, te weu, te aka, te rea. Ko te waonui, te kune, te whea, te kore, te pō. Ki ngā tangata Māori, nā Rangi rāua ko Papa. Ko tēnei te tīmatanga o te ao, ko tēnei te tīmatanga o te ao. He waiata kīnaki. Ko te puke more te weu te aka te ra. Ko te wao nui te kune te whetu kore te po. Ki ngā tangata Māori nā Rangi rāua ko Papa. Ko tēnei te tīmatanga o te ao. Ko tēnei te tīmatanga o te ao. I runga whakairia ki runga kia tīna, tīna. Hongi e, hui e, tāiki e. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa.